Nama Adar Pasti. Aibuan dah, aibuan. Namu witing aibuan kiwa. Tapi ada kawan we, mage. Maaf pula ini. Ni maaf la. Maaf la kepo ama aibuan tu, bom prosid dai. Muka? Hai prosid do nak gila dita? Nah prosid dai. Hidal ya gila unda kiri aman tak ya? Hidal ya, cuma datang hita jadi budkal ya, jiwa tec. Kadai sa tamai, me maavel. Maavel ni me ikut mulai hari na. Tapi me maavel tiyan ni tari aiti hasi ke pura pura ya kai buan. Muka deh, me be na mulu bel ya. Eh hidal ya isin tamai bapura uga gila. Iti hasi pat pot pola sa dahan melati. Ning api awe. Me dutu ke mulu kumar ya. Hemat datang hidal ya. Kalu etanat. Rang itu nak medikot, kita pun visu ke dalam paling tiada, mawilah gaman itu, ada mawilah gaman itu, suan dah, dekat balagan dah, bila gan dah, tamun naik lata pulua, ekpen dong kumai tek, ha, yam api udah apa tergihil lah, kami tiada sunda rata, balagan ini mamu. Ayah buat anda susah anda lah beo. Bukan apa? Bajiri tu, bajiri tu. Bajirai bajiri bina sekarang dah beo. Eh, mai. Kerajaan tegi ala dia kena tiap orang hating galawan galawan jano. Bukan apa, mesra dekai ayat asal dah kandu baru nai. Ada balawan yang apa tegi kau lah, pahila. Ada dia orang dekai barra bela. Eh, dekai tawa moni kang. Panau di bela bukan apa? Eh, para parat puna. Katiak salim patang kat teri la tiap kumburi ayat kurang galau urut tunak piter dek. Eh, mai. Tapi ni kan ikhlas sering sering itu patangan orang, tiap parak puna mat patangan orang. Oh, orang tiap pat ganda, ini nama. Orang tiap biasa tiap tamai gengi itu tamal lalane. Lalane, ini. Orang tiap tamal lalane, ini kai meh tiap meh kanan tu gengi lawak itu ini. Itu meh jangan susah dalam ini, waktu le beri nae. Waktu le itu meh tiap tien doan netam meh, muka tam meh karal beri lalane ini. Meh ikhlas meh. Pidi naga anet tien. Meh meh mami meh han deh di. Ni umpama lagi apa cakap ni lebih cerdah ya dia dia ni tu mian. Dutu kamu orang tu tu mah hidup dia kahal lewa pur bukumuru ni mana me? Hemat ni lagi ting ni kahal ini lebih kumuru tibu na. Dutu kamu orang tu orang advance ting ni macam dia frustrasi kerana tahu beri pura hidup na. Ini mah mangnang halat ini me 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 mahvela mahvela tibu itu me mahvela pasi kian dah beri insan me mahvela mahvela una agila. Ini mah mai dengway. Istirahat ini ukur saya sanikar sama gagatnya anak kami beli aye tamai tibu ni. Pasi itu oka me apa ni bandar ni kanga. Haras korat pasi itu eva beli aye lalu hem menatiu gya. Kot malah oya haras korat dam me ke bandulah dia ni. Wow, ini pasi oya hiti apa ukur perani aye orang dengi hilain ni. Anu aduk pura peti hem oya biar par peti bol. Dengi itu inne pirisa adui. Adui ni ni. Oh mari, ini kaman na, ni mandan na. Kuru korang ni kan tiadaan lazy na, ni itu mana? Deng, atte mak kadeh hal kan, ni kalau bela ti ni mewa ke tenin tenin berde kerana kita. Hal ni ready. Upiah lek kerja daya, ke kerja wisata, ke ni mana hal kilo aku deh. Hendai bang, kademan ni going enna. Hendai enna, hendai hendai.
ආයුබෝවන් තමයි කියන දහ හැදුවා. දැන් මේ අපි අවිල්ල ඉන්නේ රදපිහිල්ල. රදපිහිල්ල කියන්නේ ආයුබෝවන්ට මේ මහා වෙල. නැත්තම් මහා වෙල. මේ වෙල් ආයම අස්සද්දපු හිද්දලය. මම සප්පම්. මම හිත දැඩි පුත්කලයා. එහෙමත් නැත්තම් දුතු ගැඹුරු කුමාරයා. උන්නහේ අයිබන්නා මම බෙල්ල ආයම සස්වික කරලා ගල් ගොඩවල් මේ කැලෑ එලි පෙහෙයි කරලා උන්නහේ තමයි මේ බෙල්ල ආය මහා ලොකු බෙල්ල ආයක් විදියට අර ඈතින් බේන කොත්මලේ ඔය දක්වා දැන් නම් කොත්මලේ ඔය නෙවෙයි ඒක මහා ලොකු ඩෑම්යක් බඳලා නෝ මේක යවයිම අස්වද්දලා උන්නහේ නා කියා ගත්තේ මෙන්න මේ රජ පිළිල්ල මෙතන රජ පිළිල්ල කියනකට වඩා අයිබුවන්නේ මෙතන රණ මෙරමුල්ල පිළිල්ලක් කියලා කියනවා මොකද මෙතනින් රන් ගොබයක් මතුණා කියලා තෝ ඉතිහාසයේ පත්පත්වල සඳහන් වෙනවා කොහොමද අයිබුවන්න මේ තමයි දුටු ගැමුණු රජතුමා එමත් නැත්නම් දුටු ගැමුණු කුමාරයා අස්වැද්දපු ලොකු වෙල්ලියාය මේක උන්නයි තනියම තමයි අස්වැද්දුව අගලව ඉතිහාසයේ පත්පත්වල සඳහන් වෙනවා කොහොමද අයිබුවන්න දැන් දැන් දුටු ගැමුණු කුමාරයා නැහැ. එතකොට උන්නහේ වැඩ කරේ බීසුරු ගෙදර. එහෙම නැත්නම් උන්නහේ නතර වෙලා හිටියේ බීසුරු ගෙදර. බීසුරු ගෙදර අයවන්නේ රන් එතනයි කළු එතනයි දෙන්නයි කියන්නේ. ඉතින් කළු එතන නම් එදා ඉඳලා මේ හිද්දලයට හරි ආදුමයි කරේ. කොහොමද රන් එතන? පස්සේ කාලෙක දුටු ගැමුණු රජතුමා ආවහා කරගත්තා කියලා යාන්තම් පොත්පත් වල සඳහන් වෙනවා අයවන. ඒත් ඒ ගැන ලොකු විස්තරයක් නැහැ. කොහොමනම් දැන් මේ වීසුරු ගෙදර පරම්පරාවේ අය මේ කුමුරු ටික අස්වද්දනම එහෙම නැත්නම් ඒ අය තව කාටවත් විකුණලා එහෙම නැත්නම් ඒ පරම්පරාවල මේ අය තමයි දැන් මේ කුමුරු ටික අස්වද්දන්නේ වීසුරු ගෙදර කියනකොට ආයි බවන්ඩ මේ මහා වෙල්ලයි මේ මහා වෙල දුටු ගැමුණු කුමාරයා අස්වද්දලා උන්නයි දැන් බැත එහෙම නැත්නම් ගොයන් ටික කපලා පාගල හක් කළා මිනිසුරු ගෙදර තියෙන උදහලු මේ උදහට මේ වීදික අරයන්න හදනකොට බෑ ගෙනියන්න බෑ මහා බැත කන්දරාවක් පස්සෙ උන්නේ කෙවිතක් කරගෙන කමතේ ඉඳලා යතුරු ගැහැලියක්ද කියලා තමර පල්ලෙහැම් තියෙනවා ඒ ලියද්ද යතුරු ගැහැලියක්ද කියන්නේ කමතට කමතේ ඉඳලා අය බොන්න ඉරක් රිටෙන් අදගෙන ආවලු ගෙදෙට එනක ඒ රිටේ අදම ඉරදිග අර මහා බැත කන්දරාව අර වීසුරු ගෙදර අටු කොටු ටික පිරෙව්වා කියලා පාර දිගේ ඇවිල්ලා එදා ඉඳලා ඒ ගෙදරට වීසුරු ගෙදර කිව්වා කියලත් පතපොතේ සඳහන් වෙනවා කොහොමද අයිබන්ඩ අර ඈතින් පේන කඳු පන්දිය තමයි නුවර එළිය අර එයා පැත්තේ පේන්නේ තිස්පනේ කන්ද මේ පැත්තෙන් පේන්නේ දොරගල කන්ද මේ කඳු පන්තියම වට වෙලා තමයි මේ මාවෙල ගම්මානේ තියෙන්නේ මේ මාල ගම්මානේ ගොඩක් ගොඩාක් ආයිබවන්න කෘෂිකර්මාන්තයෙන් ජීවත් වෙන උදවිය තමයි ඉන්නේ. ඒ දැන් දැන්නම් රජයේ රැකියාවල නියුක් වෙන ඒ වගේම එක එක සමාගම් වල සේවය කරන බොහෝ ඇත්තෝ දැන් මේ පැත්තේ ජීවත් වෙනවා. ඉතින් මේ තරම් සුන්දර ගම්මානයක ඉඳලා සමුන්න ඇයලට තොරතුරු කීම ලැබීමත් ආස්තන සීමක් ආයිබවන්න මොකද එතනින්දා අපි මියපරවල ගියාම මේ ඉතිහාසයේ ඒම වැලිලලා යනවා මොකද දැන් මේ කවුරු මේවා කියලා දෙන්නේ නැහැ නේ ආයිබවන් එහෙනම් අපි ඊළඟ සතියේ මේ වගේ ඈතේ පිටතර ගම්මානකින් හමු වෙමු බලාපොරොත්තු ඇතුව ආයිබවන් සමු ගන්න අවසර දෙන්න එහෙනම් 120ක් ආයු වළඳන්න ආයුෂ බොහෝ වේවා කියලා සමු ගන්න අවසර දෙන්න ආයිබෝවා